Dyma Saul. Roedd Saul yn Pharisead, ac roedd yn casáu dilynwyr Iesu gymaint fel y byddai'n chwilio amdanynt a'i harestio er mwyn i dwyn i brawf yn Jerwsalem. Byddai hyd yn oed yn ceisio ei lladd. Roedd Saul yn glyfoerio fygythiadau, ac roedd yn awyddus i ladd dilynwyr yr arglwydd. Felly aeth at yr archoffeiriad, a gofyn iddo sgrifennu llythyr at yr iddewon yn Ddamascus, fyddai'n caniatau iddo arestio unrhyw grisnogion a ddaeth o hyd iddo. Roedd am ddod â nhw yn ddynion a merched yn ôl i Jerwsalem a'i traed mewn cyffion. A'i Saul ar ei daith, ac wrth agosáu at Ddamascus, fflachiodd golau o'r nef o'i gwmpas a chlywodd lais yn dweud, Saul, pam wyt ti'n fy erlydi? Gwaeddodd Saul, pwy wyt ti, arglwydd? A'r llais y ddywedodd, Iesu ydw i, cod, dos i'r ddinas ac fe ddywedai i wrthyt beth yw wneud. Felly cododd Saul ac agorodd ei lygaid, ond ni allai weld dim. Felly arweiniodd y dynion oedd gydag ef i'r ddinas. Ymhen tridiau, daeth dyn o'r enw Ananias at Saul. A rhoddodd ei ddwylo ar Saul, ac ar unwaith, roedd Saul yn gallu gweld ato. Ar foment yna, daeth Saul yn un o ddilynwyr Iesu. Daeth yn un o'r bobl roedd wedi bod yn ceisio ei dal, ei harestio a'i lladd. Dechreuodd ddweud wrth bobl ar unwaith, mae Iesu oedd mab Duw, a dysgodd iddynt am drigaredd Duw, roedd e ei hun wedi ei dderbyn, roedd pawb wedi ei rhyfeddu. Ar ôl y newid rhyfeddol yma, newidiodd ei enw i Paul. Dechreuodd bregethu i bawb, nid dim ond i'r iddewon. Er gweithaf pob anhawster, fel cael ei garcharu, llongddrylliad a dianc o drwch blewyn sawl gwaith, parhaodd Paul i bregethu am Iesu. Dywedodd Paul y byddai'n gwneud popeth o fewn ei allu i helpu pobl i adnabod Duw a chael ei hachub. A dyna'n union a wnaeth er mwyn cyrraedd pobl a fyddai fel arall heb glywed y newyddion da. A daeth llawer i adnabod Iesu oherwydd yr hyn ddywedodd Paul. Dysgodd Paul lawer yn ei ddydd trwy ei lythyrau, a thrwy'r canrifoedd mae llawer mwy wedi dod i ddysgu am Iesu trwy'r llythyrau hyn, y gellir ei darllen gennym ni hyd heddiw.